So Roger, ti yw'r sgwennwr a'r cynhyrchydd ar y ddrama. Sut mae fe'n mynd, ti'n credu? I ni wedi bod yma 5 diwrnod nawr yn saethu y ffilm. Fydd yn rhan o'r profiad theatrig. Mae'n mynd yn dda iawn. Mae pobl wedi bod yn hael iawn a wedi rhoi eu amser nhw. A maen nhw'n frwdfrydig iawn gan bod y cyfle gyda nhw i adrodd straeon eu hunain ac i fod yn rhan o brosiect cyffrous fel hwn. A ydw wedi bod yn gymleth i drefnu fel cynhyrchydd gyda dy het cynhyrchu mlaen? Ydy. Na, anodd am sawl reswm. Anodd gan bod fi ddim yn siarad Sbaeneg, anodd gan bod na pethau diwylliannol dwi ddim yn deall, anodd achos bod llawer o trefnu wedi digwydd nôl yng Nghymru a wedi bod yn dibynnol ar sgrifennu e-byst at bobl a dibynnu ar bobl ni'n nabod yma yn yr ardal i ddod o hyd i leoliadau, caffis i fwydo'r criw ac yn y blaen. Felly, dwi ddim wedi bod yn beth haws i roi at ei gilydd, ond dyma ni wedi saethu 5 diwrnod. Mae gyda ni rhyw 12 diwrnod o ffilmio yn weddill. A dwi'n meddwl bod y criw bach sydd gyda ni, mae yna dyn camera, dyn sain, mae yna cyfarwyddwr fi a 2 aelod o'r criw sydd yn gwneud bach o bob dim a pobl yn gyrru'r ceir hefyd. O ran cynnwys y sioe theatrig a cynnwys y ddrama, oes na lot o bethau yn plethu? Mae yna wrthrychau, y blanced enghraifft, a hefyd gwisg fydd yn cael ei gwisgo gan actores sydd gyda ni yma, ond hefyd y dawnswyr yn y sioe. Mae yna pethau fel te. Mae te yn rhywbeth sydd yn ofnadw o bwysig i'r ffilm sydd gyda ni fan hyn ar y gweill. Te. Dwi'n gwybod bod yna ddelweddau yn y sioe theatr yn ymwneud â te hefyd. Felly mae yna sawl peth ni wedi bod yn ofalus i sicrhau hynny, a mae marc yma wrth gwrs hefyd i gael ei ysbrydoli gan beth sy'n digwydd yn fan hyn gyda'r ffilmio, a dwi'n siŵr fydd yna pethau yn codi o'r profiad yma fydd yn ffindo rhyw fath o fodolaeth yn y profiad theatrig hefyd. A mynd nôl at te, rwy'n deall bod ti wedi cael enw newydd, a beth ydy'r enw ti nawr? Yn enw barddoli o nawr ymlaen fydd Roger Tipot Williams. Mae pobl yn synnu bod fi'n yfed cymaint o de. Rhyw 12 disgled y dydd. Ond mae'n bwysig bod y te yn cael ei wneud mewn teapot gyda dail te os yn bosib. Felly dwi'n ffitio mewn yn reit dda yma yn Wladfa, lle mae te yn peth pwysig i'r disgynyddion.